Nie, bo ja ćwiczę, nie? Ale ja już nie robiłem na... Patrz, dobry jest! Dobry, wstawaj, dobra. Ja dawno nie ćwiczyłem. Nie, to jest lajtowa. To czekaj, robimy duet? Duet! Ankę tak woli, Ankę tak lubi. Okej. Aniu, Maruś, może... włączysz się? nie. Maruś, włączysz się? To było to nie moje. Ej! To moje. Anka, bo mój tak nie. Dobra, ej chłopcy! Jakiś układ, jakiś układ! Taś. Układ by się przydał rzeczywiście, bo pewien chaos. Ej, chaos, zdecydowanie chaos. Kładziemy się normalnie, wiesz, 8. Kurwa. Do jednego